Está lleno, lleno aquí en Coppel, HEB, Cesta, llenísimo. Voy a depositar la pensión alimenticia, chinchero. Todos los sábados deposito pensión, todos los sábados. No hay sábado que no deposite. Soy padre responsable, padre ejemplar. Sigue mis pasos. Si eres un padre irresponsable, pa' tan bueno para nada y te divorciaste, deposítale a tus hijos. ¡Chinga, hombre! Coppel, mejora tu vida porque en Coppel se vive mejor. Deposita la pensión en Bancoppel, tu mejor opción, ya que las dos ex mías tienen Bancoppel. Guachina, Guay. Hoy es Navidad. Es un día de alegría y felicidad. Depositando la pensión alimenticia. Para que vean. Y me decían, loco. Está lleno. Gente comprando regalos a diestra y siniestra. Aquí estoy en Coppel. Está lleno, lleno de gente. Voy a comprar unas cosillas también yo aquí. A ver qué es lo que voy a comprar. ¿Qué compraré? ¿Qué compraré? Depositen, padre de familia, no sean flojos, tuvieron hijos. ¿Para qué procrean hijos con canilla, amor? Si al rato se van a divorciar. Después se ponen celosos. Después andan, ay, no, ya me puse celoso porque mi vieja se fue con otro vato y ya no le voy a depositar pensión. Lo más típico de todos los padres. Recuerden que es 100% recomendable Coppel. Si tú comparas este video, te vas a ganar un refrigerador que voy a estar rifando, valorado en 48 mil pesos. Vamos a checar el refrigerador que voy a estar rifando aquí en Coppel. ¿Quieren que rife un refrigerador nuevo o una televisión plasma de las más grandototas, más chidotas? ¿Qué refi quiere que esté rifando? Voy a comprometerme a rifar un refrigerador, pero también ustedes comprométanse a compartir lo más que se puedan y tener muchos, muchos seguidores en esta página. Tenemos este de 21 mil pesos desde dos puertas. Si quieren ese, lo voy a estar rifando totalmente gratis, solamente compartiendo. Estamos checando los refrigeradores chidotes, chidotes. Este de 21 mil pesos y de puerta de abajo. Compartan, unamos fuerzas de todos los matamorenses, el estado de la República Mexicana, viralizando a Jayco HP, el número 1. Adiós.